uye kwaphela lwasuku loba kuphele amanzi. Emveni koba kuphele amanzi lwaphela nolwesibini usuku uvaliwe apha. Akukho nto kuba umntana walapho bebanjwe emthini phaa. Lo wavela lo uphangela kwakhwadro uNtombi. Sana lanto yokuba uanti sinobugudukile ngoba kwasekomama. Sithe ngoku sikhangela imeshini, ndikhangela imeshini mina ndikhangela into endizonyule elidakeni. Wafika abantu belala bahamba lento. Bahamba beqoba imizi. Emizini nabantu ababebakhangela phansi kwamaphahla. Xa betshova ucango apho kwafumaniseka uba nabo umuntu ebhedini. And kwaloo bhedi ibuyiswe ngamanzi yazovala emnyango. Kwangalo amfumana kanjalo. So namhlanje nikhaphe usisi lo yena uyaqala sikhaphe wayezile. Wana lanto babuhlungu ngoku yawashiya koko. Alala pha ehholweni. Engafuni ukudla. Kuba ndisithi naye ndingakukhapha ubuzophethe impahla yakho apha oyithanda. Ngoba pha ehholweni siyaziphiwa impahla njengoba into enzekayo kwakupha ngo-5 ngoba umbane wayicimile. Ndingasazi uba ngubani kuba ndingayitshajisanga ifowuni. Ndathi xa ndisiva kuthi we ndaxaka uba inoba yintoni. Curious futhi andaya nasefestileni ndaye emnyango kanti nomntana uvukile ulwazi. Xa sisiya emnyango ndathi xa ndivula nje okwesitshixo zange side sithi qhufu isitshixo ave wenza phahla. Ndathi lwazi amanzi bophe sisitshixo ke ngoku sendisishiye ecangweni igate kuminetsheni. Zange sibe saphuma egeyithini. Sancedwa ngumntana kwakuthiwa ngumzoli olapha kwesiflethi ezingapha. Wabe sesinceda ke ngokuba sikwazi uba siyofikelela etheni kwabanye ababalekayo. Ngokusibalekayo ke oomeza aba nabo bayabaleka. Umuntu owajika endleleni ngumama lo, umama kaNathi. Kuthiwa wathi i-ID yakhe. Zange besabuya njengoba singamazi noba waswele kanjani. Kodwa samkhangela safumanisa into yokuba ke ngoku siye samfumana forensic. Sibane sithi sesicoshile uphinde uqombe ngathi ngaphinde uphinde usengathi ungaphinde ubone enye into. Akuside akuncameki. Hayi ke ndiyayiqonda into yoba usebenza iminyaka lokho ukwenza into. And then we lose nje. Ikhaya bebene-freedom, bebene-room zabo abantwana. Ngoku ibe buhlungu impizamizo ngilile kakhulu kuThixo. Ndathi Thixo veza icebo ubusazi uba ndizawuba lapha namhlanje. Kodwa xa kusenzeka ii-challenges nje ezinto ndithini ke ngoku? Ndibe buhlungu mina. I don't want to lie. Kuba buhlungu nabantwana bam because akumnandanga uhlala edweni.